Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai no joto no skangther wo khaphang ni khakchangmo yaphaih ou. Akhe tini nrao joto mma-mpha takhu mkhu ni baoh panda wo khupor kta, khupor kaham Bru jati ni baoh panda wo ang tuibi ye phaimo sing khe bo se. Lai thanngnai nougkha sa 27ma July tal bosi saisi ni bosi 23ma wo nching yo bo letter khe rikhouh yagmo se New Delhi nching yo. Bo letter rikhouhnaiha sing khe Tribal Welfare Minister, Government of India ni Shri Arjun Munda ji bung bai khe ye bo letter rikhouh yag mi sei. Boro wo soipai ye tongmo le nrao joto no pore mai nai no, joto no mchi nai no, joto pho no nuh nai sinai hing ye ang ma choung ou. Are hing phi pho ang bo no sisa short, short khe sa ye khnari mchumo khe bo sei. Chini Bru ni Hojagri. Chung joto si ou, chini Bru jati ni baoh panda wo le cultural ktorther sei bo Hojagri le. Are ong mi bo Hojagri no rokha khe ye, tre chusa ri ye, haba karuh karuh khe kanaima baoh panda wo tini central government rao pho direct funding bo Hojagri je zaga wo khe pho brao funding ri naima baoh panda wo bodei khe ye letter rikhouh ha. Are ong baoh panda wo takhu rao mkhu rao ang no joto no siri mchumo khe bo sei. Taoh wo chini Hojagri ni baoh panda wo samung tang ye saohthaih ye tongnai chini BSCO rao, brao tuithenai rao ni sahka wo prathona khe khruhlai na. Tre buskang wo pho chini Hojagri no haba karuh karuh khe kara thanngmai naima baoh panda wo taoh wo je brao saohthaih ye haba tang tongmo dei, brao choungmo no successful khe mai naima panda wo chung joto brao ni sahka wo prathona khe lai na hing ye nrao joto no siri phi mi sei. Akhe bo letter pho chini Bru ni baoh panda wo betha khe ye kaham thaoh se ong khna hingma choung ou. Bo letter pho New Delhi nching yo rikhouh yagmo letter no, khe nrao joto pho no pore nailai di, nrao joto no pore mai nai sning mai nai hingma choung ou. Bo letter khe New Delhi wo chini Bru jati ni baoh panda wo pho keha hostel rao, akhe rest house rao tang naima baoh panda wo zaga ri ha hing ye bo letter khe New Delhi nching yo rikhouh yagmo sei. Takhu rao mkhu rao mma rao mpha rao, are ong baoh panda wo ang nrao joto no siri mchu ou. Are ong mi lai thanngnai yo chini Bru MP chánai pho tong ha, akhe minister chánai pho no tong ha, akhe MLA chánai pho no gbangma tong ha. Himba bodei khe jati ni baoh panda wo New Delhi wo thanng ye salai kulai khe ye jati ni hampanda saingkhouh ye rimai nai keha no pho nuhbi ya. Are ong baoh panda wo, taoh wo ang nrao joto no sa ye siri mchumo le bo sei. Bo chini Bru ni direct funding Hojagri ni hing ye New Delhi wo thanng ye salai nai, akhe chini Bru ni baoh panda wo pho nang ou, rest house rao, akhe hostel rao, boro wo tong ye bipod apod klái tongnai rao ni sahka wo, abo rest house wo thanng ha sing khe chini Bru ni baoh panda wo uang khe nouh tang ye tongmo se ong nai baoh ye. Aboro wo bipod apod klái tong pho thanng ye, aboro room wo thanng ye tongmai naima baoh panda wo saingkhouh ye zai khe nai, betha khe ye saohthaih ye bo ni baoh panda wo haba la ye tongnai rao baoh panda wo prathona khe lai na. Are ong mi ta khe taoh wo bo ni baoh panda wo haba la ye tongnai Sir Pramod Reang, akhe Sir Sukla Charan Notia, akhe Sir Bhumikananda Reang, akhe bo ni baoh panda wo tre haba la ye tongnai Sir Sopon Reang, akhe Sir Bipin Kumar Msa, akhe Sir Doctor Lincoln, brao se bo no saohthaih ye haba la ye bodei khe ye lachi ya kri ya khe, jemon ni thanng ye salai ye tuikhouh ou, are baoh panda brao no chung siphlai tongnai nang ou, brao se chini jati ni baoh panda wo samung kaham tang ye bodei khe khe ye tongmai nai le joto brao ni sahka wo prathona khe nai hing ye kaba ou.